Ai-moruk vasinasaun VAR antirraiva ba pasiente sira iha Sentru Saúde Komunitária Comoro daudaun ne'e stock out. Médiku jerál iha Sentru Saúde Comoro, Milena do Rego, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Comoro, kuarta-feira loron 27 fulan Agostu tinan ne'e. Nia informa, ai-moruk ba vasinasaun VAR antirraiva ka rabies daudaun ne'e stock hotu, no ekipa halo ona pedidu ba Sentru Lojístika Nasionál hodi apoia ai-moruk refere ba Sentru Saúde Comoro. Pasiente ne'ebé maka mai hetan asu tata, kazu asu tata mai, sempre hetan tiha tratamentu iha sala emerjénsia, depois maka hetan fali vasina. Vasina iha sala vasina nian duni. I ai-moruk ida sona ba pasiente ho Rabivax ne'e, ne'e iha. Só foin loron hira ne'e mak la iha. Durante fulan hitu nia laran, Sentru Saúde Comoro rejista pasiente ne'ebé asu tata hamutuk ema na'in 223, no husi sira-ne'e la identifika pozitivu kazu raiva. Kona-ba kazu raiva, iha ne'e, rejistu kazu raiva la iha. Seidauk iha, maibé kazu ne'ebé maka asu tata, ida-ne'e maka iha. Iha ne'e, kazu asu tata ne'e iha 223, ida-ne'e maka rejistu ona iha ne'e. Maibé hanesan asu tata de'it, hanesan hetan vírus da raiva ne'e seidauk. Antes ne'e, Diretór Aprovizionamentu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, Sérgio Belo, afirma, ai-moruk vasinasaun ba antirraiva VAR ne'e apoia husi governu Indonézia hamutuk doze 2000 vial, mak to'o ona iha armazén sentrál. No ai-moruk doze 2000 ne'e sei bele sufisiente to'o fulan rua resin. Tanba iha semana tolu nia laran, parseiru UNDP ho UNICEF, inklui WHO, sei hatama tan stok ai-moruk vasinasaun antirraiva. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.